Panjhel anu, panjhel sapè, panjhel sapè. Yè, no, Sarip. Nah. Iki. Aran tebba. Di Pamekasan, Pamekasan, Mas Iqbal, pèto 6 C. Iyâ, tuh, sè ngajhâk Candong Kongko juga, Jar Cahyono, iyâ, tuh, satu sore, tuh. Lènga, Cong. Gendhengan tata, ki. Tata apa, Ji? Indra dâ' Indra. Indra dâ' Mama. Indra. Ya, Fatur Sambu, ya, terro kennal coba ini, ya. Atari, ya. Atari. Iya. Can sapa, ta? Can orèng aja. Tahu, Mas Doni, saya tahu aja. Positif nge-gym. Ya udah, nggak apa lagi. Positif. Cor. Seror, seror. Wah, Nom Sarip. Pelau'an, pelau'an. Laku, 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 Mas. Ya, makasih. Live YouTube, deh. Yo. Live YouTube, deh. 76 C. Ada anu Facebook. Podium besok, amin, Bos. Siapa yang kuat? Siapa yang kuat? Iya, iya. Apa juga? Nyaman lah, kan. Nenek andi. Es batu kristal. Iya. Rendem deh rumah. Makasih, makasih. Mas Abdul Ariansyah. Raja Gelu, Mas, Raja Gelu. Bos, mau deh, Bos, Raja Gelu, Bonjol. Aku nyanyi, Cong. Aku kan situ, Cong. Niat, no. Yang mana top up? Man, man, man. Man, man, man. Ada ngawal. Aji teka siana roko' enjâ', Mas, ta' roko'. Iya, salam balik, Bos, salam balik, Bos. Bos Iqbal. Apa sih, Bos? Kan boleh, boleh, boleh. Iya, boleh, boleh. La, ta' arapa cè' sapa lagu. Di tingkat kabupaten, jalan-jalan ke Piala Presiden. Dua, Bos, dua, Bos, dua. Demen sè lagu Toman, la tèdung la. Singa mahkota, Bri. Iya, Bos. Apa ngrepeng? Dullo, deh, Mas, itu dullo. Aduh, tepet lah ya, guys. Apa ngrepeng? Maling, deh. Mau. Tak kena kesempatan, kesempatan dia. Jadi itu apa, Bos? Iya, Bos. Wis, wah, spill sè nemu Ronin. Wah, boleh sih, Jong, gorengan, Jong. Apa ini, ini, apa? Boleh sih, boleh batu, ayo, ayo. Panggil basis. Lah, roko' depan, wah. Wah, wajar, wajar, kejar basis, ya. Aduh, lah, mending kuning. Rasan kok soko aja. Iya, Di. Door to door ribut neng ada tukang tunggu. Tak tahu. Iya. Tak tahu. Iya, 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 iya. Tuh. Bos, lanjut main nih lah, anakku boleh, Bos, lanjut boleh main nih lah, anakku. Iya. Iya, tahu kok. Boleh kembali. Tak masuk ini. Anu apa, hapus, hapus. Itu boleh ngomong di tahun depan 15 boleh. Emang. Mawar. Akun berapa? Kamu singa sampai Tampo kendo itu. Pahuri. Tamsil. Tamsil glamor. Beli kok kendo aja, Bang. Ku. Oh, nikah boleh. Iki kalem M. Taib Albas. Ada apa? Kacang. Ada apa? Kada dena. Ah, iya. Ngana di ma? Justru, Mang. Anjir lah, orèng dâteng Rusi. Bânnya' orèng ta' kèra. Produser. Apa? Anu, anu, soro cè' lemah, apa? Iyâ, rè, maso'. Pak, mon anu, Pak, soro ambu ta' arapa, Pak. Engko' istirahat, Pak. Lagghu' 5.30 polè mangkat. Malem lah. Istirahat, oke. Penutup, penutup ya. Penutup, penutup, guys, penutup. Iyâ, bro, bikin aja rekam ya. Arèya Facebook. Sapinya ada di kandang, Bos. Istirahat, istirahat. Dua di sawah. Iya, sèttong rowa. Juara dua, juara dua. Terros, Pak. Pak, suruh istirahat, istirahat dulu, Pak, Pak. Bapak. Mas Mukhlis, mau istirahat, istirahat, Mas. Malem pon, Mas. Lagghu' polana 5.30. Yâ, ta' so-lesso. Penutup, penutup. Arè pesan iyâ, yâ, orèng ana kok. Iyâ. Iyâ. Mon rèng awak komen, kan iyâ, kan? Iyâ. Kan iyâ. Biarpun tidak menyawer, terima kasih. Siapa juga?